Luis, where are you? Asa naman akong biskuit kang? Asa naman akong anak? Ay, asa naman akong palang-palang? Uy. Luis, where are you? Ano naman ni siya? Where are you naman? Luis, where are you? Lapit tayo. Napapilis din whatever. Gang mang snack tagang. Asa naman ni akong palangga? Hay naman ka, Luis. Where are you naman? Uy, asa naman ka? Kailan yung lawas palangga? Kailan yung lawas gang sa akong guwapito? Asa naman yan? Nagpaluto siya ng noodles. Luis! Where are you, Luis? The noodles cut, Gordon. Luis! Where are you? Where are you, Luis? Luis, take us in the car, Gordon Luis. Is ni mo yung car? No, hindi na siya. Ay, ambot ni mo, Luis. Ambot ni mo palangga. Ambot ni mo palang-palang. Ambot ni mo palangga. Ay, kabisi sa galit. Ang giinit pa lang nga. May gusto ko mukha ng baboy. Pati ma. Mga 10 minutes lang siguro na ako init. 10 minutes lang ba? Kaya no. Gusto ko maka-umit gang. Hello! Asa mga people dire? Shatsi, where are you? Mas Luis. Asa na mas Luis? Ang imong sabaw, Luis, nabugna na. May pawala ko nagluto. Kaya nabugna naman. Tanawa lang. Tanawa na ka. Tanawa na din ka, Luis. Oh, it's cold. Ay, naku. Hello, gang. How are you naman mo palangga? Take a break ko kadiyot palangga kay. Take a break ko, gang. Kay gikapoy ko, gang. Nagservisyo ko sa akong plang-plang dali. So, mga live dyan kapita. Tignan mo dali palang-plang. For sure, ang mga taga-Pilipinas ko nangatulog na. Uy, tugno pagod mi until this week pagod mi. Tugno pagod mi siya gang. Kasi ira ko darig haling. Oh my gosh. Sige mo din painit. Wala kong init kay palangga. So, init kayo. Ganahan ko drinks nga kanang init kay ba?
Ang init kay nga drinks ikaw. Kaya, tini ako. Tini siyang ako. Nako. Ti nga lepton, ti ka nang kitang 9 minutes. Hello! Kung dili ka mag-camping sa imong lawas, gang, maigo ka diri sa kuan pa lang Subaw. Akong usa ka anak nagpislango. Tanawa yang gipaluto na ko nga noodles, tanawa na gud uwa gid gikaon tanawa. Hinito na ko. Luis, where are you? Asa na mga Luis? Hanggang ka magpinapilit mo na ba? Nagpislango gang, ako na siya gibanong tambal. Ako may pakong na ikaw sa noodles palang clown. Kat naman, gang, is this ni Marleka? Uy. No, this uy. Is ni Marleka? Ah, snog vessel ka. Sige na, kaunan na. Sige na, okay na, kaunan na. Sige na. Ano man ang tambal kay ipaslango ka. Katong baga nga jacket mo yung ana. Hindi ko ganun gang basta magpislango na galing gang mo na siya, padungnan na siya. Padungnan na siya sa kanang, you know. Kung man ko nakapalit og broccoli, kaya normally broccoli man akong ano, kada bang ipare sa man ko yung broccoli, kinahurot man pichay. So, wala yung green. Ano ba? So, oh my gosh. Gawas man ako karon niya. Wala na ako kagawas. Kaya oras po paspasan. Oras. Yan, gasno. Basta na kung gasno. Pero, siguro siya ni hapit diri sa amuang kanang kumuha bito baryo. Igura siya napit nila sa mong baryo. Tanawa naman. Snow. Ugma na po niya siya niyang gabi. Ha? Kung mga sigara mo kong tingin palang dako makina akong tiyo. Maso kopi, tina po. Ay, na kay. Kawagtang ta sa atong mga ano ani. Luis, tanawa ra ko ni Luis. O, tanawa ra ko. Tanawa ra ko ni diri. Yan na ako giluto nga adobo gang. Yan akong gi-freezer ba. Yan akong gusto mo kumulanlan gang. Akong gipagawas. Yan akong gibutang sa air fryer. Muna akong panood to ba nga. Ano bitaw? Sige na, lingkod na dito niya ka na. Tapos lakaw-lakaw. Snokhan? Snokhais? Hello, Lord. Thank you for dropping by. Basta magpaslango na ganing mga bata gang, especially ning akong twinning. Ako din ang daliun gang, kay sus. Mulala na siya, niya mo na siyang hiluton. Imuda na siya paimnog something nga kanang ma-relief siya. Kay kanang mahilanta ni siya gang. Hindi na siya ka-eskwela. At mas doktor, hindi na ka-eskwela usak simana. So, imuda na siyang daliun. May mga ubo-ubo something. Ano binig ko ng magang ma-input. Marami ka ron, oh. Kadungog mo, nag-ubo-ubo siya. Hindi na ko mahimutang anak palangga. Kaya di ko ganan, mahilanta na siya. Hindi siya ka-eskwela. Hindi. Sabi mo hindi. Kaya kasi ako din naghalinggang kay tugnaw mo siya palangga. Tugnaw siya. How are you, Lord? Thank you for so much for dropping by. Bitaw, dire no, ang kanang mga summer dire nga kanang mga summer outfit dire. Di na magsilbi dire gang. I have a lot of summer outfit nga kanang wala bitaw nga gamit. So, magamit as Pilipinas. Ganun, stop na dyan ko ang mga summer outfit kay nga no. Sa ron, dara.
Stop na dyan ko anang sama outfit gang kay gawas nga nag-stop buying na ko karon. Charon gang. Hindi na siya magamit diri palangga. Even ka ng sandal. Hindi na siya magamit diri gang. Kasagaran diri mag ano siya palangga kanang mag sneakers or wala na siya kanang mga sandals. Yun na magamit diri. Magabok na lang na imong sandal, di na magamit. Kawa man, tugnaw man siya. Hindi siya magsilbi diri sa moa. Sa moang lugar kay pila ra man ka oras ang init. Butang itong 2 ka oras, 3 ka oras, summer time. So, di siya applicable. Di siya applicable. Kaong kanyo. Was ist das? Adobo. Was ist das? Adobo ba? Kay pawit. Ang kanyo, adobo. Ang kanyo, sinukaw ang kanyo. Ano sa... Ano Ako na rin siyang giluto palangga, adobo gang, adobo. Was ist das? Ako na rin gilutong adobo. Nein, nicht. Da. Adobo. Unya, nice surface. Kanang, gibutan ako sa ref, kadahay ko gilutong adobo ba. Yan, ako na rin siyang air fryer. Kaya kanang kabang kita masigluto-luto bitaw ka. Walang diri sa refrigerator gang, mag-stop sa kong buying, kaya ano. Puno pag akong refrigerator. Labi lang ang mga meat. Ako pa nahot doon. So, wasa ko bagpalit karon. Ano? Ne? Ano ba siya, Nisma? Ano tayo? Ano ta? Nee, alam mo ako. Yun, manila ko. Sa akong kaon siya. Wala tanan. Kaon na. Badagas refrigerator. Wala tanan. Kaon. Wala tanan. Kaya nahay, ko kahulot daw. Makita ko nga balato na kayo. Hindi ba ko kahulot? Ang wala ko niya ba kausa lang luto. Ano na air fryer. Nala. Kaya sa ano? Ang mga energy din dapat may mag-save tag energy. Diri kang usay din mo ko kaatog kaon kang magluto ko. Magluto sa kagamay kayo, magkuha niya sad man daghan niya para butang sa ref. Sa to ba mo tanaw ko ani ano bi kani bitong mga vlogger nga mga Samaritan vlogger. Hallo, ich bin Anna. Willkommen. Heute lernen wir die Unterschiede zwischen den Modalverben. Hallo, ich bin Anna. Willkommen. Yung baby. Heute lernen wir die Unterschiede zwischen Ana den siya. Modalverben. Sama man eh. Yung baby. Ich wollte auch Sport sprechen, aber über Sport sprechen, aber meine Kollegin hat schon. Hallo zusammen, herzlich willkommen zur mündlichen B2-Prüfung. Mein Name ist Frau Pommes, Ayan. das ist Herr Mayonnaise.
Dieser So, nga anta palang klang. Zunächst sollen Sie ein Thema Ang tagang. anschließend führen Sie ein gemeinsames Gespräch, eine Diskussion und zuletzt Saan na akong internet? sollen Sie Dahil ein na akong internet. klären. Anschließend führen Sie ein Diyos ko, isa naman dun. Sige, huwag mong hilahin ang kamay ko. und zuletzt dann, Dagang mga ang tagang dali. bevor wir anfangen, bitte ich Sie, euch kurz mal vorzustellen. Nabi ako talong gilutuunan palangga. Talong ba? Dieser Teil wird aber nicht bewertet. Talong. Bevor wir anfangen, bitte ich Sie, euch kurz mal vorzustellen, gegenseitig. Dieser Teil wird aber nicht bewertet. Ako nilutuon ka ng Sie gangan ako siya kanong. anfangen, können Sie sich kurz Gangan vorstellen. ako siya ganang bitang itlog. Hallo, mein Name ist Olena, ich bin 30 Jahre alt und ich bin aus der Ukraine gekommen. Ich wohne hier mit meinem Mann und derzeit arbeite ich in einem Geschäft. Barato na ba't nakuha niya? Tag-usa, tag 50 cents. So, 1 euro na niya siya. Okay, mein Name ist Irshad. Ich komme aus ursprünglich Pakistan und ich arbeite als Koch bei Bistro und ich bin 10 Jahre in Deutschland. Baka, ba? Damit die Nervosität weggeht, möchte ich nochmal fragen, was sind Ihre Hobbys? Oder was? Genau, was sind Ihre Hobbys? Lalo na. Sollen wir so fragen? Ja, will ich fragen, genau. Nein, das ist jetzt nur meine Frage. Wala ka na ako ng kanon. Als Hobby tanze ich gern, manchmal male ich und mache verschiedene Treffen für Frauen. Okay. Gut, dann können wir mit Teil 1 beginnen. Hindi mo siya ibiwan dito. Welchen Thema haben Sie sich ausgesucht? Und können Sie das präsentieren? Und Sie stellen Fragen. Okay. Heute würde ich gerne über meine letzte Reise erzählen. Dieses Jahr, im Mai, habe ich eine Reise mit meiner besten Tama? Freundin nach When go? Mallorca gemacht. Ano ka din ito mo nang duha? Haben wir, sind wir Doon 6 ka ano, biwan? Nächte in der Stadt Magaluf geblieben, in einem schönen Hotel mit wunderbaren Blick auf dem Meer. Es war nicht nur eine Reise, um zu Ano entspannen, pang gima? sich entspannen, sondern auch für Content, für Instagram machen. Ja. Deshalb haben wir ganz viel So Creme. Andres. Andres. Lahat mo mati. Ya. Mati ba? Ya mabisin. Ya. Gamitan. Ja. Hanggang, Meine Firma läuft sehr gut. Ang ilong magigahi. Ich bin glücklich. Ich bin glücklich. Gaya siya gang, hay pana. Ano siya? Pana siya kasaligan. Genau. Talagang, mga ka na. Ich bin meine eigene Chefin. Genau. Ich bin meine eigene Chefin. Das ist toll. Aber auch sehr viel Arbeit. Mukbang. Das ist toll. Aber auch sehr viel Arbeit. Mukbang gang. Ich muss oft auch an den Wochenenden und am Abend arbeiten. Mukbang.
Und natürlich bin ich nicht allein, sondern habe wieder meine wunderbare Podcast-Partnerin Lisa Ach so. an meiner Seite. Hallo Lisa. Hallo Felix und hallo an alle, die uns heute zuhören. Ich freue mich auch sehr auf unser heutiges Thema, Oh, ja, da. denn ich glaube, es ist für jeden Ah, von ja. uns super relevant. Absolut. Heute geht es nämlich um Mama, ein so na Thema, pa doon das uns hanggang- alle betrifft. Unser Gedächtnis. Genauer gesagt, Techniken zur Gedächtnisverbesserung. Das Gedächtnis stärken. Das ist doch was, Lisa, oder? Bidli Wer kayo. wünscht sich nicht ein besseres Gedächtnis? Manchmal vergesse ich schon, warum ich überhaupt in einen Raum gegangen bin. Ja, das kenne ich nur zu gut, Felix. Und ich Bidli. denke, gerade in unserer schnelllebigen Zeit, wo wir mit so vielen Informationen Magwanta. bombardiert werden, ist ein starkes Ano ko yung Gedächtnis ganahan, no? wirklich wertvoll. Es geht ja nicht nur darum, sich Namen oder Einkaufslisten zu merken, sondern auch darum, unser Gehirn fit zu halten und unsere Lernfähigkeit zu verbessern. Stimmt. Und genau deswegen wollen wir uns heute Mong verschiedene ganan gang Techniken anschauen, mit sabaw. denen wir unser Gedächtnis trainieren können. Lisa, Sabaw nga kanang kuan. Expertin für Among klare kay. Erklärungen und einfache Tipps. Wo fangen wir Kan am on the besten rest. an? Was ist so die Grundlage, um unser Not Gedächtnis interesting überhaupt zu food. verstehen? Du bist ja unsere Expertin Nabusog na ko für gang. klare I'm full. Erklärungen und einfache Tipps. Wo fangen wir denn am besten an? Was ist so die Grundlage, um unser Gedächtnis überhaupt zu O biskuit nga kanang Guter Punkt, Felix. Bevor Anong wir zu bitang den konkreten adara? Techniken kommen, sollten wir uns kurz das Gedächtnis selbst anschauen. Gedächtnis überhaupt zu verstehen? so na Guter mugtib daw. Punkt, Felix. Bevor wir zu den konkreten Techniken kommen, sollten wir uns kurz das Gedächtnis selbst anschauen. Das Gedächtnis, das ist im Deutschen das Organ, mit dem wir uns an Dinge erinnern. Ano ko Pilipinas. Die Erinnerung, das ist das Resultat des Gedächtnisses. Wala man ni diri Also gang. das, woran wir uns erinnern. Pero I think ugma lang Dem siguro ni. Kurzzeitgedächtnis und dem Langzeitgedächtnis gehört. Wi-Fi.com. Kini. Kurzzeitgedächtnis ist doch so für die ganz Ay frischen katong Sachen. ano di wala na ko na datong kuan. Das ist dann für alles, was wir dauerhaft behalten wollen. Katong Und dem ano ko na dato? Ano ko na da? Ja, klar. Das Kurzzeitgedächtnis ist doch so für die ganz frischen Sachen, oder? Und das Langzeitgedächtnis, das ist dann für alles, was wir dauerhaft behalten wollen. Ist das richtig so vereinfacht gesagt? Genau. Das Kurzzeitgedächtnis. Ist doch so für die ganz frischen Sachen, oder? Und das Langzeitgedächtnis, Wala na das ko ist na dann da für eh. alles, was wir dauerhaft Kaya ako. Alam mo. Zieh die Kopfhörer an. Nada. Tumurag ano ba? Wala na ko na da. Kanina lang. Buko na. Protein ba? Tapos lang mo, ay, pala umangang. Mga ganun sila. Hä? Sa business in order kung patayin organ, ah. So. Mahuway sa kag-usa ka adlaw. Nami siya gang. Sorry, mag-uwan pa ni Snow. Yan. Kang babay na palangga ka na. Lubat ako plang-plang, oh. Ala. Babay na gang. Thank you so much for joining, my beauty. Thank you, babush. Naman eh. Nasa naman eh. Nalubat ako.